Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы стыр бӕрӕгбон ӕрхъуыды кодтой алы ран дӕр. Архайдтой дзы алы кары адӕмтӕ. Чысыл сабитӕ дӕр афтӕ. Зӕгъӕм, кӕд ӕмӕ радимӕ бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдысты Дзӕуджыхъӕуы фӕндзай фыццӕгӕм рӕвдауӕндоны. Чысыл сабитӕ уазджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Сывӕллӕттӕ кафыдысты, зарыдысты, дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Концерты архайдтой рӕвдауӕндоны раздӕры рауагъдонтӕ дӕр. Хъуыстис дзы фӕндырдзагъд дӕр. Рӕвдауӕндоны хистӕр къорды сабитӕн та сарӕзтой ерыстӕ. Хӕрзчысыл артисттӕм ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ. Сӕ къухӕмдзӕгъд сын нӕ бавгъау кодтой. Дзур мӕ къона, дзур иронау, азтӕ атыхсысты боныл. Хорз лӕг суыдзынӕ кӕддӕр, бакӕудзӕн дӕ хиуӕт сӕр. Базон зарын ӕмӕ кафын, зон дӕ адӕмы ӕмбарын. Ма у не гъдыдтын ӕзнаг, уадз дӕ мадӕлон ӕвзаг. Бындуронӕй абон сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой сӕхи абоны бӕрӕгбонмӕ фынддӕсӕм маймӕ. Тематикон занятитӕ ацыдысты куыд кӕстӕр, астӕуккаг, фӕлӕ хистӕр къорд та сӕхи бацӕттӕ кодтой концерты хуызы. Сахуыр кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, инсценировкӕтӕ, ирон кафт. Ныййарджытӕ дӕр нын, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕххуыс кӕнынц, хӕдзары дӕр фӕлтӕрынц ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, уыци-уыцитӕ дӕр, радзырдтӕ дӕр.